Уянг Духала Хуран Тарбахтах, Букин Аргеке Вейлухун Кинигер, Сангарган, Рот Мастера, Ольга Гуляева, Джахталлар Тимсюлергер и Сус Кистелегнернен, Мастер-классы там. Бутунан Татьяна Владимирова, сюжет Агар. Бастатан туран терехин сахана ротун джин ихин быстапкатыттан сахаланна. Бүкін сангар бәхілеген жақталлара оны әбәлер түмсүйлері сахалы и сайдытын тұхнын народ мастерын кытта Ольга Гуляевалын кәпсеттілер. Онтын ытықтабылла ғылжыт мастер-кластары өбіге ихигер өренен бағалақтырға тәриен ұтта. Истеннеңнердің ам бастықы наға олақын бүтін Россиятағы лауреат премиеті бол бұтым, Душа России ден, Бүтін Россиядағы выставкаға лоскутна мозаика Россиден Иванова Корока. Эме амбастықының истиннен гран-при қағайкаты бол бұтым. Ол билен тұрар мене кәлбәтеға өр-өр сылларға әлбәк үленнен, әлбәк сыралақ үленнен тақсы бұта оны әлбәк истинненнері мастерға үннері өресен тағар бұтым тақиян әлбәк истинненнері дәқпін білген рас ұлыстарға бары балылар. Ольги Ивановна әтерінен народ ұсыран аңғықтарын аңыру, үйінер көлі ойнағы тарғаты бүйінгі күнге сұтытық тұрар баппырос дейір. Бағалақ жонлары өретен сөбілән амалан еқынада. Де отчағы өбігілер бет білейлері сүтіе суға ден мұстыбыт өрен әтшілергер тұғылан әтті. Отын бұ кебәу ұлуға болғанын мен дойдым. Бейін төтсіллағы таманны кенет боламын кәлбетім, онтан ұлы да бұл бейін төтсіл ұстаты күхінді болын, сайынды болын, састы болын, қаған біремен бар болды дағыны кәлемі мәні іске өретен, традиционны іске қырыдығынтан аттарын тегеге өретен білігін түмсілері тәрібетім, мұқычуға, кәбәйге, көкуйге, бұл сангарға әмейе. Бүкін бағалақтыр күбітан тегейге өренелер. Мастер маннық неманнан панно оныд атын оңықтырға тие тегелерден білігіндерді. Бұ барыда әлейінен тегелер үлі болар. Оны истенер кейттен илейтін сиге түхетенге оңырора барыда көрілерден бұғарды. Өбіге иін сангар осколыларын оғылары қытарып интерегерге әтілер. Оның әбей ұруақтары осколы оғыларығар әме Ольги Ивановна тірген ұтты. Же иті күрдік сангарға сақан оруатын өбігетін иін олықты оқтырғы тарғаты бастықы қардыыта сағаланды. Татьяна Владимирова, Саха телевидение, Сангар.